khorok khnai krino thepong rujdi hanjang masuk mutai rokbo aba haino kichi kupla nukhung shite dise khorok ni sakolom shedi telangi thango nukhungo ajinai kri shite dise ajinai no telangi thango obushuk biri mani kapal kothma tai sana ko krikha aba haino khungsar nukhungni kothma tini tubai phakya nukhungni hamjak hanjang naibo kobor sulo hi kobor no tuyei kobor sulung no tuyei busai busa khorong no tuyei nukhung khlakya Robi Kumar de Burma busa sala khorong ni lekha porani chala nungani kana chunani bebangno pofani sakro mamang barja yang bihike mungsa bu sia phia lai thangjak tidok salmariwo lahar pati wei langma ani langkha nukhungo khoroksa sujuk aji nai tongna jase tabo hayengo kurikha bol phaloi muya phaloi nukhung puchi janai tabo yang masingo kurikha mutai jalangkha obsuk biriman obsuk khadu mane kothoma tei buro tongno yang bihi kobor sulo busa masaya bo sia busai thima bo sia sana nunga bo sia kham hame bo sia harpe porpe bo sia phebang wajaja jidin mokro angja tabo buskango maklai panda khlanyani bagai yago rang korei ojora hamyawo lukurong thaniwo chubachu sanka busajala khorong tei nukhuni borok buma tongwibo ajibu chari maya bufa khoroksa sujok ajinai tongnaibo tabo tai hayengo kurikha tabo sabo ajibu chari sinai osala busa khorong nino sabo lekha pura khlare sinai osrai rongno maklai pandane bagai kaha koko nglaja thinangni bagai wanawoi kaha koko nglaja tamno busa sinai tamno tuiba nukhung pusi sinai tamno tuiba lekha pura khlai sinai sabong sinai bong nok nukhung sakolom wana laija haini bai kaha koko mokol muti telai chuba chu changlakya patimung Jompu Jala Edisi Village Gongrai Para Post Office Jompu Jala kebo chubana musungkhe roja bank account tei kokdu number ti kurangai chubai mano Tripura Gramin Bank branch Jompu Jala account number 80199199000545 IFSC code PUNB0RRBTGB contact number 8415870116 account holder name Debu Deborma Hapangni rokorok haina hai sung tini sini srangsa tini bising tini rokna phungna thangtongo sung nok phaikya gangrai kamina gangrai kamio khoroksa sugya nok nukhung khorokni takhungnai belaino jungjarok klaijak nukni problem temptation hai jorawono borongni nok nukni bini baba tongnai thangka thangnai busugo 16 tarigo 16 tarigo tan chanani lamao hati khainani ba phalainai kipilpuro bai tutai jagai thimani grei nukhung yang khoroksa metri tongo ma kiro nukhungo chollai tongai mane bini mabo khana kaje kobor hanai chingchini mangpilo phunungmangkha abon bisingo chung tam chanani chung kharjusu ani bagai borok lokoni subasu nangi tongo hanai sini srang satini bisingtei borok ni quest khayo joto tirpra o tongnai tirpra sarok joto khaganang lokurok 10 টাকা 20 টাকা khlaiei jaman mani borni account rok hanga chung dirunai amage tuton chobanani bagai borok na tabu borok samung tangai mia borokni jibon tamsani bobishot tamung thangno ke bosai mia bini mato thei thangja khai kathang tongai bo kathai bibak sa amage sing no phakya jagano kaham jagana hamia khetaroko thangai utala roko thangai tamsanai mairo khabai bo jangjor khe kajang jor ha ke pori tongo yom hairo sing no khatai kabuma bodire porkok samarok no gai sing oro tebo singnai chini chungto saimia piaba bini baba bobte ke thitla nangkha bobte ke tamung kha bon kisa lokurung thani sai an babu bazar khaina thang pro bai accident ngai थियो thei mane abo kai bahage thei ka abo rokna sai बाबू हाथ दिखाई भाई प्रो बाइक चालक के फैमिली दागरे जा खा फेरी ओके फेर नाइ kai bahai rok to फेर rok to sile खाया को kamini borok da फेर नाइ kai sini parani no tamri phayo
Kabo tabuk rom didi ni baba kai tam khaisa mane. bol rok tanai kemuya rok phalo Yar phale. wan rok tanu Akin orang nom pori rei sari ton mane. Kai dini mabo tabuk sajara tito nukha. ham ya Musu jara tiro salangka. senga zain teke nongjak Sechkan na. Kai orang nukung khoro busuk tong. pajana an bai song tong angke celani okra devo devorma Kai tabuk san mani sing samuk rok tangi chai me ba kun mati kechar mani sing no kuas no kalai agi rok kai po betri por English mi subject kaisa tu selabo takiri mane. kau baru na mani mar selab lia ania nago se opti samong oh Kai tabuk tam sana ni maraliya. mar lia Kai lukurong suba suna ko na. ina Kai kaisa ni ma bo hairo. ama ba hamia ama ba ko beren cholia tabo tam chanai cover agi charai sang azaya sani no ungza bahok din a bahor apa balu ka sang azaya sani no Koborong ja. cover ungza Tabuk ni baba ham keng tong ta ke pri thanga. Kai darok tap ni tong ja no ba. Darok propos tong no ba. sang tinjana tabok ama bai Kai di dalam masa. Ni mukha. Sojindra devarma Ni baba pri thanga. Ravi Kumar devarma Ni mane. gulapi Kai ni Kolbe mukha. Ni dalam. deva devarma Kai mo kai babo kami kai. gongrai para Kai tabuk jengnuk phaikia nok ni nokongko kuno chana ni pia ba chana ni kerei norok kaisa tam chana ni tabuk kathar chai tongna ke au kathar chati no ko jengnuk phaikia je borok ni chamung phol pakra ka se kerei oro choto jengnuk phaikia ke borok norok abon tei tam sanamo sung je lokrok chini tir pra sarok ba ma maya gana tong tong kabon bisingo norok tam sanamo sung je phai sobanan bagai ba 10 te 20 te khayom hairo ke bahairo sanamo lukrok ni coba mong mana mutung Bo hai so ba mo kisami sarang kai torok to tabuk chana ni rong nang ro bahai so to jana nang nani rok tabo char nai si kari khang ke seng juga juk maklai tong ta abon tabuk no ka thar chama ja ora nu jeng nu sunu ya ro bahai ro ko chalai to mai ma ro je tong mo bai kisami se choli tong ta ma ken to mai ke tam wan su je din baba thi mani ya ko no bahai ro kan su je phanai no tam ro wan su to mai ja kes khlai na ni wan sui tong kes khanya wan to ke mi bobor ke kosto khai ja ka miawa mi kosto khai ja ka to no to mani ro kai mang pe lok to na ke ni mo ka ja mo deva devarma ke khabangni rukorok sing kabumano kok sangnan chaitoka ma chaito ki tongo phiaba brongni bakha sanani belani kharchusu tam sane borok ase kok bo sanani yanrok saimanai aga singo jaga no khungro kabangmano brongni no khungo phagya angkai no phagya nok bo haina kisik majak angkai nok ni ration card rok bahai bo dpl BPL tongo angkai tai nok rok khai om haiken tonglai jaw na kasama jara rok angkai kasama jara ponya se borok ni no khuk rok belai no phati ja kwak ja kai sing no phakya o yang roko jeng no kha kwak ja ke ma ke no phakya abon bisingo bin baba khoroksa kathang tongai bol pilei muya rutogei bolong kharong go hake thangai phalei borong no tini chari ton mani bin ma to kono khaimiya abon bisingo tini bin baba sungsana yakai thangka haini bagai o
tami sanani bini jerai kosobo maidimi ba metric ri tongo na thang tongo abon bagai kaisa subject se maro hone sing chini bisingo chung manfaikya angka hani bagai kha khana kha khlayo lokurok nok nogui tong khangkai chini srang chati joto nai tong khangke bongni chuba nongni joto tipra sarokni chuba so nangi tong borok norok borok nok jemansak 10 te 20 te khai chuba laijadi request khayo chini ko ayang sanga ketisan hani thamal nuguyo babu kalaija karo babu kalaija nugunya sang arom bakhadu kalaina yang dar nakol khayo man pore lo sangna ka arn boro masa saube arni nin babu pai phere sa thiyo han chao ate thiyo kalaija nu sak al kachama thak kalaija itu kalaija nu ka aga kono bini pokoro kono no ga nugia aga orang berjok sawat je accident bin bawa ke biang thang mani babu ayang mai kitang painan thaman kai in bawa kai tamu kai sabane ko bol rok hai no zaman tai ko hai kan moya rok hai ne bol rok warok tan Jerman kai in bawa orang mas saja kan pura tanai ang apar school thang tong bala sai man apa suk rok kenapa pak besuk jara time besuk rok kena sar satar ko sat rok gabro kai sabu tong saja karo kebe tong aro berjak simi masa tong apa yang lai masa ke thutanya kai bahagi thutai ka bucho mane bohimi tong puro paito de himi tong pron hi to tai kan sao kai nang thutanya ke beng mana tahu ko sama chhe apa na ko no benar phone pe khai mo to khai liya benar tahu bahagi kholai tong lai no mi nok mute sab sin no ko family ko paso no tong sangke hakan tong sam mo tang me ba hakan chai ma tong kai ini mah kai jang pro ko tong apa pa sana adana ini ndara benar aga tano ro phone coba pe sana hai ke no kurun salkan tane sano san mani sang samurok tangi sai me ba kun mati kecad mani sang no anorok borok nok jemansak 10 te 20 te khai soba laijadi request khayo chini srang satni bising tei norok sak phangnok phakyang norok nuk phaine borok nok bahai tei khoma bahai tola thangi se kholai jau rama bo chathaya jongo mai nok phakya omo kaisa gengrai kami jompujala borok khayo borok klayo adc village so khopja gobo gahan baginya bisramganj omhai area omhai keno chung nuk phakya gai tebo chung khayo norok subawon hanai joto khal kanang lokurok borok gönei se takhunai tongnai ja tabo onugo kebse kerei mahai bini baisong hasa hamj thangbai ja kai borok baike chalainai baike tonglaina amhai rok no dosta takal bai sitingkha chung phakeno bai chung belai mokol mukti klaikha tini omhai keno phaimani bagai norok nugui tokhangke please no khaganang rok no borok no kisa soba phaidi hinai chung request khai chutono na hambai khomka benai yango tongo bini bai na thainyani bini bai angke chung no pake phai abono chung kok sungnai bahai rok pulong thanang saram musma bisa akhe lukurong ni thani ani ayang sasong no tabuk sra do khanya sira gre ani phayu thapa ei phalai chari samani tawa nang phayu no buthari ka tam khajidai ang lukurong thani ani
buphayong ni sado khanya sita bura kere ngao jere ro kam tam ke sai thanglai aba buhang bana o an bing sarung bagai aban nu lukurong ni thania kicha sajoro thada jabo ang tongma bo ompi wo se hasalma bini logini to makani ni ani ke busai chi kere go bone ka bokai hamya ni na nga biro ka bo kajak bai drom ni chimi je kobor jaja tambong jaja khatangka wai busu se ma nai tunglai wai busu tam ta busai ro bukore ngai obu samang ni ro obu mana tham ke palai dai habo jota belekina hamba sini serang satino khobor mar mani ke haino sini ani mua uskango ko 16 तारिखो जेटा बाइक 2 तारिख फैने जे आनि मुवा जे थैमानि उनको आबनि परेवो इको जाबक जे आनि मय इके बो किसा बखर गेताय ओचराय रो जे लेबु बाय सचिन ताखुंनि तंमानि अमो बर ताबक 13 दिन तांनानि से बंनि रां करै इके लुकुरंनि थानि आं कयमं मनो बरंनो किसा साहाय्य रैने किसा मानजा खकेबा जतन संबो किसा bonus to waimanan abo thani lokorong thani ang koi jawo ar kolom jawo tai tere din tangna se bongni rang ro kari jaja chelo thine actually an muwa no bo actually muwa iko bol ro philichar jawo ke muya ro phalicha jawo thablong ro chokoi phalo gam hagene salta tangke salta ma chaya ma haigini bo ke tong jamani ke bo thai thang mani yagola jeta ajani moi bo ba ke tong nai abu bang samya an ke tai osrai rok mang nai bong bo sho tamuna abu rok bang samya ya ga mo te din khanya se rang kring ke ba bong ni ga lokurang thani mon ko bong bo bisho ni ba ke bo tamung nai lokurang suno sam lokurang no khai yang ke ba lokurang song wa jo kang kang bele cha ke bis te ke je chubai jaman jamani lokurang thani koi jo